Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih takdiran pelungguh tetiang niki idup, sehingga pelungguh tetiang niki tekican temauq bedait malik kance salah sopoq bulan saq sanget isiq mulie leq hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni bulan Muharram. Bulan saq mangkin niki. Muharram niki artin bulan saq tepemuliaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq pelungguh tetiang niki tekican tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala bedait kance bulan saq mulie niki. Mengenai kejadian-kejadian saq sampun terjadi leq dalem bulan Muharram niki, terutame sekali leq tanggal 10 bulan Muharram niki, malem saq mangkin niki atau jelo saq lemaq nike, sampun baruq pelungguh sami tebahasan isiq Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Sabri leq pengajian umum saq araq leq masjid baruq, nggih. Lueq kejadian-kejadian saq terjadi leq tanggal 10 bulan Muharram nike. Leq antare ie toq teampuni dose Nabi Allah Adam. Kemudian, ie toq teselametan Nabi Allah Ibrahim langan kobaran api, sengaq Nabi Allah Ibrahim sampun tesedut, sampun tetunuq, teselametan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq tanggal 10 bulan Muharram niki. Kemudian, ie toq teselametan Nabi Allah Yunus langan dalem tian empaq. Nabi Allah Yunus sampun tekaken isiq empaq idup leq dalem tian empaq selame 40 jelo, 40 malem. Tanggal 10 bulan Muharram, ie toq tesogelan langan dalem tian empaq nike. Leq antare malik Nabi Allah Musa, waktu saq kepaleq isiq Raje Fir'aun kance selapuq tentare, teselametan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan kejaran atau langan saq tuber isiq Raje Fir'aun kance selapuq bala tentare nike leq tanggal 10 bulan Muharram. Nah, selapuq nike alhamdulillah pelungguh tetiang sampun tepaham napi-napi saq sampun terjadi leq tanggal 10 bulan Muharram. Nah, leq kesempatan saq mangkin niki, tiang yaq bahas sekediq 10 Muharram nike secare hakikat, nggih. Adin bau bait isiq amalan leq dalem idup pelungguh tetiang saq bilang jelo niki. Baruq sampun tiang bahas, Muharram nike artin adalah bulan saq tepemuliaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian hakikat langan Muharram nike, berembe yaq tentang care pelungguh tetiang niki, adin jari panjak Allah saq tekican kemuliaan, adin saq tepemuliaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu teberangkat langan 10 Muharram. Saq aran 10 nike sekeq kance nol atau kosong. Sekeq nike adalah simbol langan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq Maha Kuase atas segale sesuatu. Kemudian kosong nike adalah hakikat langan selapuq pepiaqan Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk pelungguh tiang niki nol atau kosong. Napi kenen nol atau kosong? La haula wala quwata. Pelungguh tiang ndeq bedoe daye upaye, ndeq bedoe daye kekuatan, kecuali saq sekeq nike. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh tiang niki daye upaye, saq ican pelungguh tiang niki daye kekuatan. Lamun bau isiq tepahami niki, kemudian bau isiq amalan dalam kehidupan saq bilang jelo, maka niki lah hakikat 10 Muharram, bahwa pelungguh tiang niki yaq tekican jari pajak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mulie. Harus pelungguh tiang niki tetep sadari, tetep rasai, tetep yakini bahwa mule tetu jati pelungguh tiang niki kosong, ndeq naraq daye upaye, ndeq naraq daye kekuatan. Kemudian simbol langan Allah saq Maha Tunggal saq sopoq, saq ican pelungguh tiang daye upaye, daye kekuatan melalui rahmat atau anugerah nike, ye tokol eleq nyawe pelungguh tiang niki. Kemudian kosong nike ye tokol eleq awak pelungguh tiang niki. Nah, jari satu kosong atau 10 nike artin harus tekenal awak saq tegeraqan isiq nyawe. Silaq teberindeng. Pelungguh tiang mangkin selapuq teidup niki. Lamun ndeq araq nyawe sekire-kire taun jaq idup? Kan ndeq tetao. Nah, nyawe nike lah simbol saq sekeq nike. Kemudian awak nike ie simbol langan kekosongan, nah jari ie tekene 10. Sai-sai saq sadar bahwa idup nike adalah ie tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui roh atau nyawe niki, maka niki lah yaq mauq kemuliaan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkala sadar bahwa saq takdiran saq ican idup eleq awak niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui nyawe nike, kemudian terus teberindeng, terus temerenung. Napi tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala idupan pelungguh tiang niki? Niki pun sampun jelasan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Qur'anul Karim, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq napaq yaq jarian pelungguh tiang saq jari manusie, ndeq napaq yaq ciptaan jin, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa." Ndeq napaq yaq ciptaan manusie dait jin isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala illa liya'budun, melainkan tujuan pelungguh tiang teciptaan, tujuan pelungguh tiang saq teidupan niki adalah untuk berbakti, untuk mengabdi, untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari apabile tuaq sadar bahwa saq idupan pelungguh tiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu pelungguh tiang niki yaq kegunean idup niki untuk jaq langan ie jari jalan pelungguh tiang yaq perapet diriq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui ibadah-ibadah saq sampun ketentuan eleq agame pelungguh tiang niki. Maraq niki masih selanjutne. Lamun ndeq araq roh atau nyawe eleq awak pelungguh tiang niki, pasti ndeq naraq kemeleq, ndeq naraq kehendak, ndeq naraq kemeleq eleq angen pelungguh tiang niki, yaq mele gaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataupun yaq jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari hakikat angen pelungguh tiang niki adalah ie kosong. Ie kembe betiniq berangen gaweq pesuruq joqan pembalaq, sengaq saq araq roh pelungguh de tiang niki. Karena araq roh pelungguh de tiang niki, nah ie bu ngambil ojok angen pelungguh de tiang niki, sehingge araqlah leq angen pelungguh de tiang niki, saq mele gaweq pesuruq joqan pembalaq, nah niki harus pelungguh de tiang sadari bahwa selapuq nike adalah bentuk periak kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq pelungguh de tiang niki. Nah, jari maraq pembahasan leq awal saq baruq nike, bahwa roh nike adalah simbol langan sekeq, bahwa awak pelungguh de tiang niki napi pun bentuk saq araq leq awak niki, baik nike awak dan segale bentuk anggote-anggote saq araq leq awak niki, ie tokol leq dalem la haula wala quwata. Ndeq naraq daye upaye, ndeq naraq daye kekuatan, melainkan daye upaye, daye kekuatan saq araq leq awak pelungguh de tiang niki, ie bersumber langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq berbentuk roh leq dalem diri pelungguh de tiang niki, saq merupakan rahmat atau karunie langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, demen tuaq kenal bahwa awak niki ndeq naraq daye upaye. Saq bedoe daye upaye leq diri pelungguh de tiang niki adalah roh pelungguh de tiang niki, maka barulah pelungguh de tiang niki melaksanakan hijrah secara hakikat. Sengaq mangkin niki taun baru hijrah. Saq aran hijrah niki, yaq tepindah leq sopoq taoq ojok taoq saq lenan. Misal mangkin yaq tepindah leq Dasan Sebeleq ojok Kenjat. Nah, niki aran hijrah. Laguq Dasan Sebeleq niki adalah pepiaqan Allah. Enjat adalah pepiaqan Allah. Lamun tiaq pindah leq pepiaqan ojok pepiaqan, ndeq neman sempurne entan tiaq pindah nike. Ndeq neman sempurne entan tiaq hijrah. Nah, jari kesempurnaan langan hijrah nike, care tiaq hijrah secara hakikat niki, yaq tepindah langan saq merase selame niki saq begawean leq diri pelungguh de tiang niki adalah awak, mangkin rubah bahwa saq begawean leq diri pelungguh de tiang niki adalah nyawe pelungguh de tiang niki. Lamun ndeq araq nyawe, ndeq naraq yaq tao gaweq nepi-nepi isiq awak pelungguh de tiang niki. Ie entan hijrah, yaq tepindah pemaran, nggih. Saq mule lalo teparan dedengah kan kueng, memang tetu kueng dedengah. Laguq lamun ndeq araq nyawe, ndeq tao dedengah kueng niki. Nah, mangkin yaq tepindah pemaran. Oh, saq dedengah leq kueng adalah nyawe. Buq nyawe niki adalah anugerah Allah. Sehingge napi pun yaq dedengah, pelungguh de tiang tetep yaq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh de tiang nyawe, buq sebab saq araq nyawe niki ie buq tao ngeraos. Maraq nike masih leq dalem pelungguh de tiang saq berzikir niki. Mangkin tengiring beriuk-riuk hijrah. Mungkin rugen oneq atau saq seterus merase awak pelungguh de tiang saq berzikir, awak pelungguh de tiang saq sembahyang, awak pelungguh de tiang saq besedekah, awak pelungguh de tiang saq bace Al-Qur'an, mangkin silaq tehijrah secare hakikat. Awak ndeq tao berzikir lamun ndeq araq nyawe. Awak ndeq tao bace Al-Qur'an lamun ndeq araq nyawe. Awak ndeq tao sembahyang lamun ndeq araq nyawe. Awak ndeq tao besedekah lamun ndeq araq nyawe. Nah, buq mangkin tehijrah, tepindah pemaran nike siq kadu angen. Saq mule awak lalo teparan, mangkin pindah ade nyawe yaq teparan saq begawean leq awak niki. Buq tetao zikir sengaq saq araq nyawe. Buktian be lamun ndeq araq nyawe, kan tetukaq buq kezikiran siq beterus saq idup. Mangkin butuh masih tao zikir sengaq syarat nyawe, niki. Nah, bu mangkin jelah yaq tepindah pemaran niki. Nah, bu serta yakin bahwa saq ican pelungguh tetiang niki nyawe adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dalam segala hal te berusaha ate ndoian bae entan yaq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq tahun saq paling mulie kecuali eleq tahun nike pelungguh tetiang inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq bulan saq paling mulie kecuali eleq bulan nike pelungguh tetiang inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq minggu saq paling mulie kecuali eleq minggu nike pelungguh tetiang inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq jelo, ndeq naraq jam, ndeq naraq detik saq paling mulie kecuali eleq jelo, eleq jam, eleq detik nike pelungguh tetiang inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki lah saq paling mulie, inget pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Nah, niki yaq teberiuk-riuk hijrahan, mangkin teberiuk-riuk perubahan, teberiuk-riuk pindahan. Saq mule, saq julu, ye loeqan lupaq, mangkin tepindah eleq lupaq nike ojok Allah. Maraq saq sampun tiang bahas eleq deriki. 24 jam ndeq uwaq metelah berembuk. Ye tetep lancar entan sugul tame embuk. Laguq silaq pire kali inget bahwa saq ican tao berembuk nike adalah Allah. Pire kali inget kan jarang. Padahal ndeq naraq tao tegaweq napi pun pegawean nike, baik pegawean nike solah maupun lengi, lamun ndeq berembuk. Selapuq pegawean nike pelungguh tetiang tao gaweq, sengaq saq pelungguh tetiang niki masih teberembuk. Lamun buangkah tao berembuk, jari naraq tao tegaweq napi pun pegawean-pegawean nike. Nah, bu silaq teberindang eleq diri te masing-masing. Apakah tetep pelungguh tetiang niki inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sugul tamean embuk pelungguh tetiang niki? Kelancar dan berembuk saq dalem 24 jam sejelo sekelem. Laguq kejarang teinget ojok Allah Ta'ala saq ican tao berembuk. Nah, mangkin niki yaq tepindah. Yaq tepindah eleq lupaq ojok inget. Sengaq enggaq-enggaq saq ndeq tao lepas dalem idup saq bilang jelo, nggih. Saq berembuk niki. Timaq tidem ye tetep pengase. Timaq lupaq ye tetep berembuk, apalagi miaq inget. Ndeq uwaq metelah gaweq. Nah, bu silaq tepiaq jari jalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq dalem diri miaraq tande-tande kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ie kembeq angkaq ndeq uwah pikiran, kembeq ndeq uwah ideng, kembeq ndeq uwah renung. Bu salah sopoq tande kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq araq eleq dalem diri pelungguh tetiang niki saq ndeq uwah pisah kance pelungguh tetiang niki adalah embuk saq sugul tame niki. Nah, silaq mulai mangkin teberajah berindang, teberajah merenung, teberajah inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq saat embuk pelungguh tetiang saq sugul tame niki. Paling kurang maraq niki care pelungguh tetiang niki yaq hijrah. Sengaq saq jari penghubung antare nyawe dait awak pelungguh tetiang niki adalah napas pelungguh tetiang niki. Lamun ndeq araq embuk, ndeq araq napas, berarti engkah uwaq besopoq awak kance nyawe. Inget, napas atau embuk niki ie jari penghubung, ie jari pesopoq awak dait nyawe pelungguh tetiang niki. Nah, bu perhatian. tian gati embok niki ndaq bae yaq lupaq saq ican pelungguh tian niki tao berembok. Sengaq ie buq temesih bedowe awak besopoq kance nyawe, sengaq saq araq embok. Busai ican tao berembok. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq ndaq telupaq laloq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian saq jari penghubung nyawe pelungguh tetiang niki kance Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah zikir. Inget pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie jari penyambung, ie jari penghubung nyawe pelungguh tetiang niki kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq jari penghubung antare awak kance nyawe pelungguh tetiang niki adalah napas atau embok pelungguh tetiang niki. Kemudian saq jari penghubung nyawe pelungguh tetiang kance Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah zikrullah. Inget pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie pun tesuruq letih siq ulama tasawuf, berembe entan tiaq berajah berzikir eleq dalem bernapas, bernapas eleq dalem saq berzikir. Sekedar niki muzakarah dene malam saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.